Республикаса юралысь талун уджалӧ Изьва районын. Юрсиктын сійӧ видзӧдліс, кыдзи кыпӧдӧны 600 кага вылӧ выль школа. Стрӧитчӧмсӧ панісны 22-ӧд воын велӧдӧм нацпроект серти. По готовности. Сейчас завершена практически по всему периметру кладка. Остались кладка только перегородки. Они будут закончены буквально через 2 недели. По сетям смонтированы все наружные сети, остались вводы. По готовности я уже сказал, что идут перекрытия плитами, особенно больших пространств, это спортивного зала. Все материалы законтрактованы, либо уже на месте на стройке, либо идут по оплаченному контракту и сразу идут в работу. Кыдзи пасйис регионса юралысь, кор поводдяыс мичаммас, босьтчасны лӧсьӧдны школа йирсӧ. Уджыс уна на, колӧ нӧшта на кыпӧдны велӧдчанінлысь ыджыд стадион. А стрӧйбасӧ мӧвпалӧны помавны декабрь 15-ӧд лунӧдз. Челядь тані вермасны оз сӧмын босьтны выль тӧдӧмъяс, но и гажа коллявны прӧст кад, шуам, ветлӧдлыны кружок-секцияӧ. Нӧшта Изьваын выль школа сетас позянлун эновтчыны кык сменаӧн велӧдчӧмысь. А Бакурын юралысь видзӧдліс, кыдзи кыпӧдӧны выль детсад. Сиктъяс сӧвмӧдан уджтас подулын артмис босьтны сьӧмсӧ федеральнӧй бюджетысь. Отсаліс и республика. Грездын олысьяс виччысисны выль детсадсӧ матӧ 10 во. Босьтчыны кыпӧдны сійӧс кӧсйылісны 2010-ӧд воын на, но век мыйкӧ эз тырмы да артмы. Село очень хорошо развивается, 500 жителей. И здесь своих порядка 60 детей, ещё порядка 40 детей из близко расположенного села, откуда дети будут подвозиться, село Варыш. И это получается как раз вот эти 100 мест, которые мы сейчас детский сад строим. Сейчас дети размещаются в старых домах, это ещё дореволюционные дома 1903, 1905 годов постройки. Это были просто купеческие дома. Стрӧйбаяслӧн эм нин вевт, сувтӧдісны ӧшиньяс, ӧні вӧчӧны пытшкӧса уджъяс. Ставсӧ кӧсйӧны нин помавны выль велӧдчан во кежлӧ. Конечно, здесь на территории очень много работ по благоустройству. Рельеф сложный, место сложное такое с перепадами. И понятно, что как только вот позволит температура и более-менее вода уйдёт снеговая, талая, начнутся работы по благоустройству. Кык судта стрӧйба дорӧ лӧсьӧдасны челядьлы ворсанінъяс да вир-яй песан площадкаяс. Лоасны и кусӧдчан юкмӧсъяс, дизельнӧй электростанция да машинаяслы сувтланін. Кага видзанінлӧн лоас аслас пусян, песласян да медицина юкӧнъяс. Йӧктан да физкультура залъяс, логопедлӧн жыр.